mba'éichapa, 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 péina kóina na'áme og̃uahẽvo ko'ẽtĩ añembopysyrýma che avei aime hag̃uáicha penendive, péa ko pene programa héra rupi. Ka'ay ha toralo hermano-kuéra, mba'éichapa abrazo rompe espalda enterovetéva oñajapysakave pe hora pe ko programa-re hína. Péina kóina ñañepyrũ jeýma hína lo mitã. Carta del apóstol Pablo a los Efesios, jaha reíma hese jey, edición número 143 de Ka'ay ha Torá. Péina ha'etéma hína, péicha ñamoñepyrũ jahávo oñondiepa, péicha jeroviapópe ha jaraha ñane korasõguápe ko'ã mba'e porãeta jehaipyre oheja va'ekue ñandéve Irrúa, ijespíritu sánto rupive ohaika va'ekue Yahweh ha ojevale va'ekue ko'ã hemimboukuéra idisípulokuérare. Avei péicha ñamoheñói ára ha ára jahávo ko'ã mba'e porãeta, ñañotỹva jahávo ko ñane apytu'ũme ryke'ykuéra. Héẽ, ha'etéma hína. Ha heñói arã ningo, ha hi'ára, héẽ, ndaha'éi la ñañotỹnte jarekónte ñane akãkotýpe ha péi ág̃a ivanopa. Héẽ. No, ha upéicha oikóva sapy'ánte. Ajépa, mba'e, peteĩ ejemplo ame'ẽta peẽme, pe algunos he'i nde che ko yma amaneja akue la Biblia, he'i ai, che ko yma che vale akue ko'ã che líder akue, ha ko'ág̃a ehecha chupe, no, ko'ág̃a ha'e, chau, hesaraipa, caído, Ha umívape oje'e heta vése ma'éna pévango hermano caído ra'e aja. Entonces ivanomba, tiempo ñapu'ãmba jeývo che oime amone hendu ha nde vale akue ha nde katupyry akue ha kue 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 memete hína no. Ñañepyrũ jey. Nada nuevo compañero, por algo ne emanóiti hína, ya ome'ẽ jeýna ti oportunidad ha péa ko programa rehendu ikatu reho rei jey hese. Hay perdón para toda la cosa, hay oportunidad ñañepyrũ jey hag̃ua ha'etéva hína ryke'y. Roy de Emilio Vázquez nemoirũ jeýma hína ko este día árape, jopýkena pe esa, jopýkena la oiméva nahesatũi mba'e la pende teléfono, héẽ, orekopáivo la tecla la número kuéra, na'ãme, más 595 985 162 975, péape ñañemongetáma ryke'ykuéra. Aguyjéke, aguyjéke pende ñeporandu'ikuérare, pende palabra de aliento-re, héẽ, avy'aiterei la pende audio umi arrecibi che mbohetia'e, héẽ, avy'a haguéicha amo ha umi oĩa Oporandúva hína, ah, oĩ interés amigo, upévainteko la oñeporandu. Ha oñehendúinte aíngo avei lo oĩta la ofelicita ñane lomo pete de la distancia, ojapo mimi che lo oĩta la abrazo rompe espalda ahí. Ha'etéma. Ha pe continuákena, péva ko jaháta hese hína ñaiméngo ko'ág̃a Efesios capítulo 4, jaikéta verso 25 ndaikuaái moõ péva, pero Jaha ijeséina, jareko iji capítulo 5. Ha jahechami capítulo, a ver, revisáta nde mboy versículo-pa jaestudiáta de 6:24 peve jareko Efesios. Ha, jaháta ijese un buen tiempo porã hína de que. Ja, ja, jahecháta upéi mba'épa jafabrika oñondivepa guasu. Aníkena ñañoabandonáti, pa la ikatúramo aja. Ñañopytyvõ'íkena, jaavansákena oñondive, jajohecharamókena ára ha ára hína. Oĩetéma che. Avy'a no che okuake no ajavýrõ lo mímonte ai, lo avy'aiteíta ningo la oimérõ ajavy, oime ajeequivoca. Ha ou che la versículo bíblico respetuosamente, pastor, ejavy ko na'ãme, péango nde péicha ere kuri, ápe ambia nde ti versículo bíblico, péango che opinami, ha ápengo nde'íri la nde ereakue, ápengo he'i otra cosa, ikatúiko errevisami ha ejekorrehi'imi, a la pinta, cómo no, ha upéva oĩngo ha'e hína, péicha arã oĩngo, pues, ñañopytyvõmbánte oĩngo enterove, ha chéko nda'éi oĩ, chéko la Héẽ, caporal ave la aikuaapa, nahániri, aprendí, aprendí che amigo, ha'etéma, sí. Ñaime oñondive odura aja ko ka'ay ha torá por lo menos pe che saluda mimi lo mitã. Sí, ani añeñandu che año mba'e pendeguíti. No, ha ajeja'o opa, ja umíango oiko mimi jepi, pero umíango cosa de trabajo. Péva che, che upéva che trabajo, peẽ g̃uarã peẽme poroservi jágue, che moĩ hína ko'ág̃a poroservi hag̃ua kóa ko programa ajapo hag̃ua ára ha ára. ome'ẽ chéve pe tesãi opermitíti aikove arrespira ikũmbýpe yvytu'i, oike pe che tĩnguáipi oho, oike pe che pulmónpe ohasa pe che ruguýpe ohasa pe che ruguýpe che korasõme ojupi amoite che apytu'ũme oguejy amo che talónpe ojupi jey péicha oĩna todos los días ha he'ihápe basta jaháta hese. Ha jahecháta. Vamos a ver, vamos a ver. Bueno, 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 avanzamos, avanzamos, avanzamos. Ka'yrykue jeipyteko hína lo mitã, vy'amimi lo mitã hína. Eh, ya semana de ñañepyrũ porãta kóva ko semana-pe. Mm. Sí, bendición ya jahopyty jahávo hína. Eh. Ha'etéma hína. Eh. Opave ja pe jahupytýta chava, ha upéi ãga chava ja'ora jey, ñañerreuni, jaklama Yahweh-pe, ñamboarete ha'e odemandaháicha la ipalávrape, si. Ha upépe jarrenovapaite, jakargapaite jeýma la bendición, una camionada de bendición jeýma otra semanarã jey, péicha jaha hese hína. Sí, sí, de lunes a viernes ñaĩna ryke'y, lunes a viernes oike hína ka'ay ha tora. Ha'ete veráma, oĩetéma upéicha. Japrepara avei heta mba'épe entre chava mba'e jamboarete, jajeprepara, jajekapasita. Upévango oporandu che hikuái kuri avei aclara'imíta upéva. La líder piko mba'éicha piko peẽ la pesegi pemba'apo la chava ha la pueblo atu opytu'u. Ha aporandu chupe mba'e sentido-pa aja la mba'ére la ore romba'apo ha peẽngo aja pepredika, peẽngo peprepara la pene reunión-rã, peẽngo pehekombo'e, opángo trabajo-nte ai. Pero sí, pero ese es un trabajo permitido por Yahweh porque umi pa'i guasukuérango Shabape ojapo va'ekue hikuái sacrificio entero. Cada Shabbat siempre omba'apo ha'ekuéra. Pero upéva ndaha'éi considerado pecado porque es un trabajo correspondiente al sacerdocio y al servicio de Yahweh. Upéva sí. Pero rojapórõ otra cosa roheja mba'érõ pe'ã ha roho ojarra asado ka'api osá roho omoarranca máquina omba'apo upépe sí, upépe ja ivaíma la porte. Upe trabajo ja ndaha'evéima del reino, upéva no, no, ndorekói nada que ver con el sacerdocio, upéva lo secular-ma. Entonces todo lo que sea relacionado a Yahweh, aunque algunos no lo vea así, pero algunos oyentes sí, he'i trabajo ahí, he'i sí, tiene razón, pero es para un trabajo santo, un trabajo que está permitido dentro de la Torah. Ndaha'éi ñagana hag̃ua plata, ndaha'éi ñembohy'ái chororo upépe, ndaha'éi enohẽ hag̃ua beneficio, no, sino en el reino, para Yahweh y para los hermanos. Ese trabajo sacerdotal upévango oĩ permitido, ndetopamo'ãi ni ni una parte la Torápe o la léipe la he'írõ la Shabape la levitakuérape osea la sacerdote-pe, aníke peẽ mba'evete pejapóti. Mba'evéte ani pejapóti nde'íri chupekuéra, no, ha osegi trabajo sacerdotal. Tenía función, función sacerdotal, función de los levitas, oreko va'ekue función de, de servicio a, al templo, de servicio a Yahweh, ha continúa. Sí, eso se hace. Ha upéicha nde aĩngo ore la líder-kuéra aja, prepara, roestudia, roprepara ore para rodesarrolla hag̃ua, rojekapacita, rohekombo'e lo mitãme, roenvia chupekuéra audio, ojapo ore pregunta, rorresponde. Che no che problema la chavape enviárõ la pregunta che arresponde. Arrespetánte aiko la mi norrespondéi jave. Pero che no che problema, upépe che chaval la pregunta che lo mismo te responde lo mitãme. Porque upéva ndaha'éi che noĩri che prohibido che ajapo upéva, porque ese, ese no es, no es un trabajo secular como cualquier trabajo, es un trabajo correspondiente al reino. Ojerure che lo mitã respuesta, ojerure che mba'éicha tiko prédica, alguno ojerure che ikatúivo, porque algún moreno noñatendéi che de la saba. Entonces, bueno, ese, ese ya es delicadeza de un more tal vez. Oiméne ha'e upe ojededikáta hína, ojepreparáta, ojekapacitáta, pero ese es lo mismo-nte. Ndaha'éi problema ani jejepy'apy lo mitã upévare. Oĩetéma umía la ajapo, aréma ajapose jeyvy aclaratoria ko'ág̃a che mandu'ami che ra'a oĩetéma upéicha. A ver, mba'éiko, héẽ, ñemongueta oĩna kuri la Efesios 4:20, mboýpe japyta? 4:24 pe oĩ japyta hína. Si ñañemongetáva hína renovación en espíritu de la mente será. Eh, mba'e upéva ko pregunta ra'e mba'e tio ra'e. Si había si añe'ẽko hombre interior kuri ha che ha'e la ley oĩva ñane korasõ ñane korasõme ha este Nuevo Testamento piko oĩ la algún pasaje bíblico. Si hay en el Nuevo Testamento algún pasaje bíblico que nos demuestre que realmente también la ley tiene que estar en nuestro ser interior. Aparte de Ezequiel 36, 27 y Jeremías 31, 31, 33. Oĩngo, ryke'y, oĩngo, este, Hebreo 8, kuáta che name'ẽima, ame'ẽma upéme kuri, Hebreo 8, 10 ko ha'e upéva ko Nuevo Testamento. Ha upéva orrepeti la he'i akue, he'i akue jey Jeremías ndeko orrepeti upépe allá. Pero está en el Nuevo Testamento eso. Está en el Nuevo Testamento. Sí. Ah, y aparte de eso, ya, ya analizar, jahamína sapy'aite Romano, apóstol Pablo, apóstol Pablo mante oĩ péva hína la ñande orrespondéta ñande ko pregunta péva chiũ tohe'i. Chiũ he'i campesino he'i ahí. Bueno, jechami. Romano, Romanillín. A ver que, a ver que, a ver que, a ver que acá. Romano capítulo 7 ve jaikemíta. Verso, a ver, recuerdo si era 7, 12 o 22. 22 pe oĩ, 22 pe oĩ. Upépe he'i Reina Valera y he'i, porque según el hombre interior he'i, me deleito en la ley de Dios. Upépe atu claroiteíma. A ver, jareko uno versículo. Lastimosamente péa ndorekói referencia. A lo mejor nde Biblia orekórõ referencia he'ivénte hína otro lado moõpa oĩ la eh, por lo menos ápe jareko peteĩ eh, apóstol Pablo claroitei. Tamañami alguna Biblia pa ndorekói referencia. Romano, sí, entonces ereko Hebreo 8:10. Hebreo 8:10 ha Romanos 7, 7:22 pe, como hína la ley oĩha ñane interior pe, aparte de lo otro, Jeremías 31, 31, 33 oĩha ñane korasõme, ñane mente pe la ley, ha eh, patio la otro ra'e. Ezequiel, Ezequiel 36, 27. Bueno, ha que amaña hína péa ndoguerúipa referencia ave péa ko versión pe 7, 22 pe péa he'ína. Eh, varo, eh, eh, Biblia eh, latinoamericana. En mi, en mí el hombre interior se siente muy de acuerdo con la ley de Dios, he'i peave. Ndorekói che referencia. Se ve que no hay más. Jahekárõ oĩ vy'a'i. Upéva ehekárõ, pues, si no, no, no tiene referencia. Pero por lo menos jareko upépe parte. Por lo menos ereko Hebreo 8:10 ha ápe ha ame'ẽma nde Romano 7:22. Ah, upe che akãme hína 8, Romano 8, 8:7 ko che og̃uahẽ hína. Miremos un poquito por cuanto los designios de la carne he'i. Son enemistad contra Dios porque no se sujetan a la ley de Dios ni tampoco pueden. Los designios de la carne. Los que viven según la carne no pueden agradar a Dios. Bueno, por cuanto los designios de la carne. Bueno, pues a veces he'i ñandéve la ley no mitã ojure si algo que oĩa ñande relacionado al ser interior. La carne allá comportamiento, conducta que no son conforme a la voluntad de Yahweh. Mañavéta hína águi jahecha Jatopavépa alguno ánga na'ãma oĩ peteĩ. Porque sabemos que la ley es espiritual he'i. Eh, la ley es espiritual he'i ahí. Romanos 7:14. Sí. Y si lo que no quiero, eso hago, apruebo que la ley es buena. Sí, estos son relacionados a la ley memetea. Pero por lo menos la directoite la oĩha la ñane mente-pe la ley upépe nde oĩngo oĩta. Otro lado ko noimo'ãi oĩ pues ryke'y ndiatúi onde la ley ereko nde póre mba'e aja. Pero veo otra ley se contra la ley de mi mente, que se revela contra la ley de mi ahí, ahí. Ya, ya, ya curioso, ¿dónde Romanos 7:23 será. Pero veo otra ley en mis miembros que se revela contra la ley de mi mente. ¡Hala! Na, ome'ẽma cha. Eh. Ah, respondemos a Ya suficiente teíma la ko'ãme. Pues, no, la jaháta o la jaobedecesérõ allá. A lo mejor ko'ã ojyvre nde evidenciarã mba'e hína. Pero hay oĩ será, oĩ. Ahí está. Todo lo que está relacionado allá bueno está en la mente nomás. Upéva la ñañemongeta hína oñepyrũ guivépa pe versículo pasado, 23, 24. Entero mba'e ha la pecado ne mente pende ahí. Santiago va oñe'ẽ oĩ capítulo, no che mandu'ái mba'e capítulo. Upépe ha'e he'i oĩ hína la pe oñeengendra la ñane pensamiento-pe ha lo mismo que puede nde nde ryeguasu aína porque upéi ág̃a ejapo vove la ivaíva eh, lo mismo que eh, imemby aína la engendra hína la pecado. Eh, Santiago ha che nohẽ del libreto-gui a veces péicha osurgi de la última hora de una pregunta. Lo que pasa es que a veces es bueno también pues, compartir en el programa esto porque y de provecho también. Santiago, Santiago, Santiago. A ver, no. 1, 12 al 17, 16, 1, 12, 15 de la oñe'ẽguáera. Bienaventurado el varón que soporta la tentación, porque cuando haya resistido la prueba, recibirá corona de vida que Elohim ha prometido a los que le aman. Cuando alguno es tentado, 13p, no diga que es tentado de parte de Elohim, porque Elohim no puede ser tentado por el mal, ni él tienta a nadie a hacer el mal. Ojo en eso. Ánimo, oñatoha nde no, péva Yahweh voi opermiti ha'e voi che tenta, ha'e voi che seduci. Aníketi. Sino que cada uno es tentado cuando de su propia concupiscencia es atraído y seducido. Moõ la concupiscencia, moõ la malo deseo onase. Ndaha'emo'ãi ñande pytápe mba'e lo hermano. Ñane apytu'ũkuápe che compañero. Ha upépe he'ína, péina verso 15-pe. Entonces la concupiscencia, lo malo deseo, el deseo desordenado, después de que ha concebido, da a luz el pecado, y el pecado siendo consumado da a luz la muerte. Nave. Nde pensa vaírõ, nde pensa toda la hora de peca. Lo mismo que embohyeguasu la ne apytu'ũ hína la pecado-gui. Eh, hyeguasu ne apytu'ũ la pecado-gui. La ne pensamiento, la ne akã. Eh, hyeguasu ivaíagui, pecado-gui hyeguasu, porque nde upánte oĩ epenságui. Ne renunciaséi oĩ, upánte oĩ nde la ne pensamiento ivaía meme. Entonces he'i, eh, upépe lo mismo que pe kuña ryépe oñepyrũva hína peteĩ mitã, péicha oñepyrũ hína ojedesarrolla la pecado ne apytu'ũme, hyeguasu la ne apytu'ũ chino, ivaíagui, naiporãiete péva nde ao. Hyeguasu ne akã che lo mismo que hyeguasu napikapa chugui hína la ne akã, no nde bárbaro. Ha upéi he'i, oĩmba vove he'i ojedesarrollapa vove he'i da a luz el pecado, he'i, sí, porque ja ijapómagui. Eh. Ha ejapóve la pecado, emonaseo la pecado, ejapóve la ne akãkotýpe oĩva la ivaíva, upéva pe pecado nderaha directo a la muerte. He'i separado de Yahweh. Ya hendýma vove, a no ser que ñarrepentí mba'e opombo'ýta oĩ omanóva en su delito y pecado. Noñarrepentiséi, no, omanóve opeka chugui. Ha ág̃a muerto para siempre tama, porque orresucitáta añete, pero en el día del juicio oho jeýtante hendyhápe, ohyku peve, según Mateo 10, 28. Pero mientras que oĩ, oĩ arrepentimiento py eh, ojavolve jey a la vida, al nuevo, jaha jey hese pe ñande nueva naturaleza pe jey, ñañemongeta haguéicha. Bueno, no ha péicha a veces ya ya aclaramimía ko'ã mba'e iñimportante, algunos vengo y de provecho tal vez. A ver, Efesios 4:25 continúa, y por lo cual desechando la mentira, echaba la hombre nuevo. Echaba la hombre oheja la eh, oñe'ẽrõ la ipecado ndiha onacea de nuevo en Yahshua HaMashiach. Oñeha'ã ovivía en santidad. Mínimo será, mínimo, mi amigo, mi amiga. Pe japu. Upéva ndeipuruvéima nde. Por lo cual desechando la mentira, pe la eñepyrũ hag̃uánte oĩ. Este lo, hay que desechar, desechar he'ise reipe'a remombo, ndovaléi, desecho, nde, nde, nde ndovaléi mba'everã péa, nde perjudikáta péa, nde la santo ndoipuruvéima, santa ndoipuruvéima péa. Eh, ikatu se puede vivir sin mentir, a la pinta, se puede, chamío, ha igusto, o sea. A ver, por lo cual desechando la mentira, habla verdad cada uno con su prójimo porque somos miembros de los unos de los otros. Eh, mira un poco acá será, eh, qué tremendo como el apóstol Pablo, ñande ñañeme'ỹ en cuenta, a veces ya lee, a mis hermanos. Ha ave ojerreferi eh, pe verso 20, 25, por lo cual he'i, desechando la mentira, habla la verdad cada uno con su prójimo, porque somos miembros los uno de los otros. Ñande jeýnte ñañombotavy la ñande prójimo ñambotavýrõ che. Estamos hablando de entre hermanos, eso no hay que, entre hermanos, de, de, no, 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 no. Nde jehe jey, nde ejapóina upéva. Echa'o. Echa la iraveha. Eh. Ha, lo, ha la ñande hermano mbárõ hína ha nde embotavýrõ nde hermano en Yahshua-pe. Es lo mismo que embotavysea Yahshua-pe, lo mismo que embohovatavyséa Yahweh, porque hermanomba una familia. Emotĩ la ñande rúpe. Mm. Ndéiko ndegustáta nde ra'y eh, ojekuaapa en el barrio la ijapuetereiha nemotĩta. Eh. Ha ñande upéicha ta nde, ha la mentira odepende la mba'ére, ma'erã nde japu, mba'ére, mba'ére embotavy ne, ne hermano en Yahshua-pe, mba'ére embotavy, uno upéva. O si no mba'ére embotavy nde túape, mba'ére embotavy nde sýpe. Ma'erã ejapo upéva. Mba'ére nde epractica la mentira. Eoculta algo naiporãi. Una mentira es un pecado que trae detrás otro pecado y ese otro trae otro. Ojoapypa che compañero. Por álgonte la ijapu lo mitã, por álgonte, algo está ocultando. Eh. Ha eso, ha la epillado de alguno ve la ijapuháina, ha ella operdéma la confianza. Ya pepe la unidad como hermano, como familia mismo ya ndaiporivéima, entre amigos mismo ya ndeconfiavéima. No, mba'e. Nderoviavéima, ndaipóri nderovia he'i alguno. Eh, ndaipóri nderovia he'i alguno. Sí. No, la mentira no. Sabemos de quién viene la mentira. Eh, la peteĩ he'i no, ha'e oñekonverti, ha'e oleéma la Torá, ha'e oñepyrũtama mba, eh, los diez mandamientos he'i, eh, oguardáma la mandamiento, po ha'e ndohejái la mentira, oviola jey la mandamiento he'i. Mm. Eh, pe, ha, aunque ha'e he'írõ ijehe santoha, pero la, la, una cosa ko la ere ndejehe la santo, una cosa ko ere la eleeha la ikatu ejapo. Eleéta ko emaneha kuaángo la Biblia entero, pero la nde maña de mentiroso, la nde juru, eh, péa la tema. Ha nde, nde jey ndeko eñembotavýpy la upéicha. Eh, ha ejapo, ejapo vaírõ ko'ýte ejapórõ peteĩ hermano Yahshua HaMashiach-pe embotavýrõ ivaive jeýntema la nde kuáro. Hendyve jeýma, porque pa jávo ojapóta chupe justicia hína nde, nde epytáta nde, eh, osẽta al descubierto la negligencia. Sí. Ha oiko, pues, che amombe'úmagui testimonio'ípe otro programa ra'e. Mba'épa lo mitã chemo, chembojapu, chemoñe'ẽngue, he'i cherehe falsoha, que péa que amóa, Ha al fin y al cabo ojepilla la ha'eha la upéicha ra'e. Ha pa no, diablo ojapo nde justicia. La opractica la japu. Pati vicio vai che compañero. Ha lastimosamente, jepe nde reime la congregación-pe, pero nde ndehejái la japu. Nde la nde ru, ndaha'éi hína Yahweh he'íti. Porque ha'éko ndaijapúi, ha nda, la, ñande Salvador ko ndaha'éi Yahshua, porque ndéko renega jey chupe por lo menos, porque al fin y al cabo ko nde ndepracticái la ha'e he'íva nde. Ha'éngo ndoúi va'ekue ñanembo'e ko'ã como ejemplo. Eh, mba'éicha piko ijetu'uróngo upéva, porque Juan 8:44 pengo Yahshua oñekonfronta guare umi fariseo ndi he'i chupekuéra, Peẽngo ndaha'éi la pende ru Elohim Yahweh, he'i chupe, peẽngo nambikapácho la pende túa, he'i chupe, porque ha'éngo ndaipóri verdad pype, he'i chupe. Eh, ha'éngo no, ndorekói verdad, no, no tiene, no, no, no hay verdad en él, ndaisincero, japúcho. Padre de toda mentira. Mm, Satán. Mm. Ha que, porque él nunca, nunca permaneció en la verdad. Mm. Ha que upéva che irũ. Así es que ya ñakalkulami, ya, ya anulami upéva, ya ñavencemi upéva pe debilidad. Yo creo que la mentira es una de las debilidades más fáciles de vencer. Mm. Péa, upéichante ha'éta, péa nevenséi opio mba'éicha evenséta umi otro debilidad oñepresentado hína. Eh, porque péagui nde nandejapói nde, nde, nde reínte la japu ha ñaoĩma. Ser sincero y ya está. Eh, péa nde, nde ndorekói nada que ver con cuerpo, eh, con placeres, con deseo, eh, de decisión pe oĩ aveína. Eh, ha pe otro, otro ndi ñavense ahí, pero ijetu'uve la batalla. Eh, eh, Juan 8:44 ha'ékuri. Sí, che amigo. Ha upéicha he'i umi Juan 8:44. Upeichaite he'i. Reroviáirõ ha nande. Ndaha'éi la nde ndaha'éiko la ñande ja'e yo soy hijo de Yahweh, yo soy hijo de Yahweh, pero la ñande la ñande testimonio iky'aiterei ha nañamehorái ha nañañeha'ãi hese hína ha japoombotavyse ha japoombotavyse voi jaaparenta pe otro la ñande upe otro ra'y oĩna. Chami, moho ra'e 8:44, ni che nemajavy mba'erã. Na'amína. Vosotros sois de vuestro padre el diablo y los deseos de vuestro padre queréis hacer. Echa la nde edeseave ejapo la ivaía meme. Edeseave eviola la ley. Máva la nde túa. Seráiko la Yahweh? Seráiko la hijo de Elohim nde? Peiko nde juru ikua haguérente la ere upéva. Él ha sido homicida del principio y no, perma, no ha permanecido en la verdad. La verdad, muchas gracias. Campeón de la mentira, cha. Mboy mil años ma opractica la mentira nembotavýta un jáquepe. Eh, ha upéichante oiko oitýkuri Adán ha Eva-pe, japu. Mm. Cuando habla he'i, mentira, de suyo habla, porque es mentiroso y padre de mentira. Na, pépe ña oĩma. Ndaikotevẽima ñambopy ni ñamoakã ndéve. Naiporãi la japu. Ápe apóstol Pablo pa la he'i ñande hína. Eh, la mentira es un engaño y mentir es violar la Torá. Levítico 19, 11, pe ani, ani ne engañoso, ani nde japúti, ne ani embotavýti, ani epuru palabra mentirosa. Ah, porque he violado la Torá, eh, ndaha'éi violación de la Torá. Mba'éicha tio ja'ékuri upévape otra edición-pe, eh, oĩta oporandu ñandékuri. Este, inicuo, inicuo, sin ley, eh, violador de la ley, inicuo. Ha la nde ndejapoeteírõ nde tĩ inicuo avei. Padre violación de la Torá, ne, Levítico 19, 11 pe he'i ñandejapói arã he'i aja. Ha upévango Torápe oĩ. Jahechami mba'eichaitépa oĩ gueve Éxodo Levítico número 19, 11, No hurtaréis y no engañaréis ni mentiréis el uno al otro. Socorro será. No mentiréis ni engañaréis. Japu una cosa, la eporohode otra cosa. Ha oĩ ojapo vaíva. Cuando alguien presta dinero de su prójimo, ha he'i chupe, Ko viernes, hermano, arúta nde, ja ape akobra ha ambohasáta nde. Arekóti itrabajo hína ndakatúinte akobra ijapúpe. Mba'eve ndaipóri pe ha'e ijapu jode chupe. Ijapu le mintió. Y aparte og̃uahẽ la viernes ha ndorahái jey chupe, le engañó, ndorahavéi, ndodevolvevéi chupe la oipuru va'ekue. Engaño y mentira, doble pecado. No lo digo yo, lo dice la Torá. Ha eréta che, no, pévango ñande ñaime en tiempo de gracia, péva opotíma ko mandamiento. Levítico 19, 11, no, péva che ajesalva pévagui. Por favor. Por favor. No, pues. Bueno. Ha péi 20, 26 ikatu jaimba'eteko ñande aravo hína. Aravo, aravo'i. Ápe oho hese, por lo cual de ese 26, maimi. Airao pero no pequéis, no se ponga el sol sobre vuestro enojo. Nde, nde pochýna, ndaipóringo problema la pochýpe. Ndaipóri problema. Mm. Moõ oĩ la problema hína. Nde pochy aretei ha nde pochy vaietei ha nde perdonavéima oĩ la nde rapicha. Ne rencoroso, ne rencorosa. Eh, kuaasevéva ne morrenega, kuaase joa nde ndahechasevéima. Eh, ni ni chicle pirekue ndahechasevéima. Eh. Ha'e toho to'u tuju ko. Eh. Ha ja osẽma juru vai ahí upe. Ja ja oviolapa porãntema ya que la oviola la ley alguno. Eh. Eh, ah, alguno maldice, eso no se hace. Peor todavía nembopochyeterei ha ejapi ahí palabra de maldición. Mba'e ndohói, ojalá ojehu chupe, ojalá ifamilia tako oñepyrũ. Eso no se hace. No, ñande, en ninguna parte a nosotros, a los hijos de Yahweh, se nos permite maldecir a nadie. No, nde bárbaro. Y tenemos por orden perdonar también si queremos ser perdonados en el cielo, tenemos que perdonar en la tierra. Nde ne perdonái, hendy ne ndiamove. Mm, hakuli, acha tío, hendýli la kalivúri. Sí, che amigo, esa, esa la santo, esa la ñandeja ko'ã mandamiento piko ya abolipáma. Eh? Ah, piko ya oñevencepáma ñande ndañacumplí mandamiento ley. No, puicha. Pe pochy descontrolado, pe oabri pe puerta pe demonio-pe. Mm, Pablo he'i ni deis lugar al diablo he'i. Aníke chiũ, porque mba'e mba'éicha vove la diablo oike upépe la ne nde pochy vai vove eñepyrũ eabri pe nde juru ha ere ere'ỹarã. Eñepyrũ eja'o eja'o vaietei nde rapichápe edenigrave nde rapichápe. Errenegaitei ha ne ñekontrolavéima nde ne calculo ojupi nde ruguy rakuetei opupu pe ne akã. Eh, pe ky rupi'a umi oĩva pe okapupa osẽne che irũ ojapaitéma pe ky porque hakueteígui la ne akã pire voi haku nde ruguy nemorrenega che irũ. Eh, pero ah, eh, alto. Tranquilo, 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 ere, ani, no, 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 no. Una, dos, tres, ekonta diez veces. Porque ere algo upéva ne kóntrape. Aníji la nde pochy vaietei ha upévare ean mba'éicha piko earriesga la ne santidad. Eh. Nde eñe'airõ domingo, eñe'airõ lunes, martes, miércoles, jueves, eñe'airõ che irũ, ah, santo nde, nde, todo tranquilo, esupera eho, eh. Ah, qué bien, qué lindo, viernes ya, nde maimína oikétama chavave mediodía epe porque ande nde alguno epeve eñepyrũ emondo a la lona. Ere, ere, ỹarã, etimbopa, emaldeci, eipurúma juru ky'a, juru vai, eja'o vaipáma, ehumilláma nde rapichápe, eaplastáma katu, mba'e ndohói ko tatĩ, chau. Etrosapaite jey che. ¿Saben? Péagui la ñane kũ, la ñane apytu'ũ ñamanejárõ, la ñane kũ ñamanejáta. Eh. Pues pe ñande ja'e palabra vai ñande rapichápe ikatu jaofende japeka. Ofensa de pecado. No interesa, él ofalla haguére nde nderekói derecho eaplastado ni ofende ni ehumillado maveve. No interesa la ofallado nendie. Ahora, si vas a retarle, decirle las cosas dentro del plano normal y legal de lo que se merece como reprimenda ese prójimo. Pero ani eisedéti. Mba'e la ha'éva? Eja'o, péro hendag̃uame porã, ontende hag̃uáicha pende rapichápe, péro ani reaplasta vaíti, ani remotĩ vaíti, ani rehumilláti, Ani redenigrati. Péicha ndejejapói. Porque upéva ijapo eabri puerta ha Satánpe. Nambi capaz omanema ura papapapapapa oĩta nde atúa ári upépe hína quién sabe mboy díapa upe rire. Ha pechaha oiméva ijapo ha upévape he'i hína pya'e ñarrepentísimo. Katu hag̃uáicha aparato ojepoi nde ajura árigui eiko tranquilove hag̃ua. Ani ne nerviosoitei, ne neuróticoitei exagerado. Ña añecontrola. Sí, no, porque no ijetu'ueteíta upéva. Ha mba'e. ¿Por qué hay asesinato? ¿Por qué hay agresión? ¿Por qué hay golpe? ¿Eh? Moõi mba'éicha upéva? ¿Eh? Ñeikotevẽ, péva japrofundizáta otro otro encuentro. Eh, ápe japytáta mba'e versículo iba a leer peẽme hína. Eh, ni deis lugar al diablo. Bueno, 27-pe japytáta. Upéi jakontinuáta ko 27 porque atokase ápe pe fruto del espíritu. Mba'érepa ha la alguno no, no ndorekói pe autocontrol. Mba'ére alguno la ipochy vaietei ha ojapo nde guyryry. ¿Eh? Entonces vamos a continuar en el próximo programa este, y vamos a tocar un poquito este del versículo 27 otra vez. Ha japoko imita, a ver, anotá otra vez. Japoko imita fruto del espíritu. Ha jaanalisa imita upéva mba'etekóva ñaĩhína umi ápe che komaña. Ya, ya arranca jeýta avei verso 27 guive ág̃a la ñane programa entonces. Oĩetéma reike'ýpe che ñemog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko día aragua. Hi'ãnte oime ideprovecho porãite nde péva, eraha en cuenta ha jajotopa jeýta ñande Ñandejára oitymo ko'ẽtĩ ko'ẽramo. Ha ko pyhareve kuarahy ojopejope ovejaha ojauko ñande ka'ay ha jahenduka upéva ko programa héra hína. Ka'ay natural, hermano-kuéra. Hasta mañana, bendiciones, shalom.